Bueno, pues voy a grabar un tutorial sobre un tema del aspirador que me ha dejado de funcionar. No me aspira, no me hace nada. Aquí tenemos el regulador de la velocidad y no aspira. Primer paso, lo primero que hay que mirar es el cable. A ver si tenemos un problema en el cable, en el enchufe, en cosas de este tipo. Vale. Mirar a ver el cable de alimentación que está aquí. Que está aquí. Y con un tester tocar entre aquí y las fases que corresponden. Una fase vendría al interruptor que está aquí. Una fase conectar aquí al interruptor, mirar a la entrada, mirar a la salida. Si tenemos que nos da 0 ohmios es que está correcta, y mirar la otra fase del enchufe que me irá a la tarjeta. Vale, ahora no sé exactamente cuál es, pero uno es el rojo, que es este, y otro será el amarillo, lo que veo, ¿no? Problemas que me he encontrado, eso estaba correcto. Los filtros, importante, los filtros hay que limpiarlo, porque si no, no aspira. Pero el problema en este caso es que no se ponía en marcha el motor. Entonces me he encontrado lo siguiente. Si ven, aquí hay un presostato con un tubito, ¿vale? Un presostato con un tubito. Este tubito va a parar aquí, exactamente aquí. ¿Ves? Aquí está. Se va a parar por aquí detrás. Es esto que ven aquí, ¿vale? Entonces esto lo que hace, según veo, es mirar que los filtros, si están taponados, pues esto me está diciendo que hay que limpiar los filtros. O en este caso que estaban limpios, porque ya lo he probado, primero probarla quitándole el cajetín. Le he quitado el cajetín, le he quitado el tubo, a ver si hacía algo, pero no hacía nada. Entonces lo que he hecho es, por detrás, he sacado la tarjetita y he punteado los hilos, he hecho un puente en la soldadura, un puente como este que voy a hacer ahora, verás, lo enseñaré para que lo vean. Saco la tarjetita, tornillito, y si ven, he soldado un puentecito porque es un contacto, simplemente es un contacto que le da permiso de marcha, y esto es por el tema de filtros muy sucios. Y con eso he solucionado el problema, porque para encontrar los recambios de este aspirador, difícil, ya tiene años y complicado. Y con este puentecito que soldaba aquí, vale, pues me se ha puesto en marcha correctamente. Importante, los filtros hay que, de partículas, micropartículas, hay que tenerlos muy limpio, porque precisamente estos detectores que tienen las tarjetas estas de presión, pues pueden dar ese fallo, pero no porque esté mal, en este caso sí, sino porque los filtros estén taponados. ¿Vale? Que hay otro vídeo a continuación que doy una explicación de cómo se limpian, para que quede los filtros de micropartículas muy limpios y no tengamos estos problemas. Y con esto me despido. Hasta otra.